Капитал септелгени апрель 29-та эгелээш, ону көрдүнген хуусаазында дооскан. Лицейниң чылыдылга системазын, кол оран-саваның мурнунуң болгаш кырының видеохайгааралын долузу-биле солаан. Өөреникчилер эрги турганга бодаарга черле дыка өөрүп четтирип турар, чаартынган дээр болза, бо чылгы болгаштың эрткен чылгы кирип кээн чаа чаартылгалар болза, как раз бо амгы үеде чанында чанывыста-дыр бис, первые, большая перемена дээн хевирлиг ол чүүлдерни бо чылын чаа өрээлди албан-биле ажыткан бис. Ында болза лицейивистиң өөреникчилериниң составы ында чыглып, хуралдап, эки үезинде эрттирип турар. Оран-саваны 2003 чылда туткан. Ооң мурнунда ол бөдүүн школа турган. 2020 чылда Ак-Довурак хоорайның чагырга чериниң доктаалы-биле ону лицей кылдыр эде тургускан. Чаартынган оран-савада хамык чүүлдерге өөреникчилер таарзынып турар. Чаартынган школа магалыг-ла-дыр. Мындыг таарымчалыг байдалдарда кичээлдер-даа шынарлыг эртер-дир. Төлевилел-дөзевилел саавыры ёзугаар үндезин септелгениң өртек үнезини 89 сая рубль болган. Лицейден аңгыда бир дугаарлыг школаның оран-савазын долузу-биле септеп селээн. Келир чылын үш дугаарлыг школага ындыг ажылдарны чорудар. Алена Лагбы, Чинчик Ашпык-оол, Владимир Сүртүк, Азамат Очур, «Тува 24» телеканал.